Atu hi khamhnak kong he pehtlai in a vei linak kan van chimnak si. A thei a ngaitu ding vialte nan caah hin thlacam cia si. Amah belte atu hi ka bia nan ngaih tikah hin thla kha rak cam u. Nanmah te zong hin Laimi tampi nih kan palh lengmang mi cu Thiang Thlarau sawm hi kan daithlang tuk. Bible kan rel lai zong Thlarau hi sawm hmasa phung si. Phungchim kan ngaih lai tiang zongah Thiang Thlarau hi sawm hmasa phung si. Thiang Thlarau Pathian, na Pathian, na fapa, na fanu nih a chim lai dingmi hmangin hang ka cawnpiak, lam ka hruai ti ding si le zaangfahnak tein thlacam bu tein ngai hram u tiah Jesuh Khrih min in kan sawm duhmi hna a si. Atu i phungchim ding i a tlangpi kai tarmi cu hihi si. Khamhnak cu a fiang, a fawi temi a si ko timi hi. Mirang holh ahcun salvation is plain and simple. Khamhnak cu a fiangmi te, a fawimi te a si ko timi hi atu caan ah hin chim ka van i tim. Le nan theih cio kan theih cio bantukin thiam timi hi rak herh tuk. Ca zong thiam hmanh ah cachimh a thiam lomi an um. Cachimh a thiam lomi an kan chimh bak ahcun kan tlau bak ko. Halkha ca kan cawn lio ah samin zong ka chim la lo. Sianghngakchia pa min belte ka chim la. A chimh hna le a si lomi kha rak si. A chimhmi hna kha dik ti lo. Kha tikah mi ṭha si ve anih zong cu. A zan ah ai ruat ai ruat le thaizing ah class pawl nizan i kan chimhmi hna kha a si lo. Ka palh i atu ka chim ṭhan la ti le sianghngakchia pakhat a dir le Lian Hmun timi kan khua pa nizan i na kan chimhmi kha kai fiang tuk cang le kei cu si kho ti lo. A thinhung na ka neh sawh ti le ka ton ve balmi cu pakhat nu min ding timi hum le Pathian rian ai pe tak mi a si. Kanmah chung zong nih kan dawt ngai. Cu nu i lam a ka chimh paoh ah hin kai fiang bal lo. A chim a thiam lo. Kan inn ah alaka in zei kum zei zat kan umter le lam cu kan hong lak ha kan ti le ka hon lo lak hlan tuk le lam van kan chim ka ti le a ka chimh le kan tlau bak ko. Kan kheng kho bak lo. Vawlei cungah address lam chim thiam lo cem na sala na kan tlauter ka ti. Le cucaah cun et a cheu le bang cu an address kong hmanh dawh fiang tein an chim khawh lo cu. Ca chimh timi zong a thiam hau. Cu hnak i thiam awk ah a biapi bikmi cu khamhnak kong a si. Khamhnak a ol tukmi hi har tuk nain kan rak chim tawn le a rak si lo. Le cucaah cun atu lio ah vawlei cungah an i zuam bikmi cu khamhnak hi fiang tein ol tein zeitindah kan chimh khawh hna la ti hi an i zuam le cu lakah ai telmi pakhat cu Campus Crusade for Christ i an fawngdar pa Dr. Bill Bright nih hin For Spiritual Loss thlarau phungbia pali a ti le cucu tawi tein khamhnak kong hi cawnpiaknak ah an hman le teh ka tu sianghngakchia tampi nih cu cu cauk le cu bia cun khamhnak an co. Keimah nih cun vawlei cungah khamhnak chim a thiam cem ti ka chimmi cu ka thimmi cu Dr. Curtis Hudson a si. Pastor zong a rak ṭuan i a min a lar tuk. The Sword of the Lord zongah khin John Rice a thih hnu a chawngtu pa si. Vawlei cung i Baptist Khrihfabu a chan lio ah a ngan cem an timi pa Dr. Jack Hyles le bong nih cun minung thonghra khamh a co rih lomi um hna seh, Nazi pakhat lawng vancung kainak kong chimh ding a si la ti hna seh law, bi thim hna ka ti hna seh law, ka Bawipa Jesuh tel lo cun Paul zong ka thim la lo, Peter zong ka thim la lo, Dr. Curtis Hudson nih cawnpiak hna seh ka ti la. Zei ruangah ti anih cu khamhnak hi fiang tein ol tein chim thiamnak Pathian nih a pekmi si a ti. Le cucaah cun khamhnak kong hi a har tuk rua tiah maw ruat ci cet lai ci. Khamhnak timi cu a fiang tukmi, a fawimi te a si timi kha biahmaiṭhi ah chim ka duhmi a si. Minung tampi cu khamh an ruah nain khamh an si te la lo. Mathai ngan pasarih a hme 21 23 kan rel tikah mu Jesuh nih timi cu Bawipa, Bawipa a ka timi kip in Pathian pennak chung an lut la tinak a si lo. Khi ni ah cun minung tampi nih Bawipa, na min in khuaruahharnak kan tuah, thil tampi kan ṭuan, na min in khuachia khuavang kan ṭhawl hna tiah an ti len lai nain nannih sualnak a tuahmi hna kan hngal bal hna lo ka ti te hna la a ti. Zei ruang ah dah Bawipa Bawipa ti ve ko ṭungmi vancung an kai lo, pennak ah zi an luh la lo. Khamh co cu an rak duh cio ko nain khamhnak kong fiang te cawnpiaktu an rak ngei lo. Hmaan te i chimtu an rak ngeih lo ruangah a si. A ngaingai ti ahcun aw zeitluk in cauk tam kan rel i zeitluk i ca kan thiam zongah how to be saved zeitindah khamh kan si la tinak kong fiang te a hngal rih lomi cu thil hngal lo taktak a chambau tuk rihmi kan si ti hi kan i fian a hau. Kha khamnak cu a fiang i a fawimi te si ko timi he pehtlai in khakha biahmai ṭhi va si selaw pakhatnak chim ka duhmi cu khamnak kong kan tuak paoh ah hihi philh lo ding a si. Zeizong tuahtu le hngaltu Pathian duhnak le Pathian chimmi hi hngalh ta hau. Khamh kan si ding ahcun khamh tu a simi le khamhnak a kan tuahpiaktu Pathian nih zei bia dah a kan chimh, zei hi dah a duhnak si ti hi theih haumi si. Kha cucaah cun cu he zong in pehtlai in tlawmpal te ka van langhter ta hmanh lah Pathian bak nih hin amah mui loin a ser hmasa cemmi Adam le Eve kha Adam hmangan bia cahmi hna cu dum laifang i ummi sia le ṭha hngalhnak thing a thei khi cu a thei tlai khi cu nan ei la lo nan ei ahcun nan ei ni bak ah nan thi la a ti bak ko. An hngalh bak kha kha ṭha bak a fiang tuk. An hngal maw? Hngal. Nain Satan nih a tukforh hna caah Eve hmangin a lut le Satan kha Eve nih a ei le a vapa Adam a pek ve le a ei ve le an pahnih bakin an ei cangka bak khan an thi. An pum a thi rih lo. An thlarau kha Pathian he ai kom kho ti lo. Cu ruangah an thi. Pathian mithmuh ah mithi an si. Cu ruangah mithi cu minung umnak ah chiah phung si lo caah Eden dum in a ṭhawl hna le dum leng ah a chiah hna kha kha cu Pathian kha dawh kan biakmi le atu kan zumhmi hi si cu. Kha Pathian kha ai thleng lo cu. Kha Pathian nih khan a nawl buar piak le a nawl ngaih lo cu sual a si a ti le a duh bak lo. A duh bak lo. Cu ruangah Ezekiel 18 a hme pali ahcun a sualmi Saul a ti thlarau ti zong a leh khawh nunnak ti zong a leh khawh a sualmi thlarau cu a thi la a ti bak. Cucu Pathian bia dawh e. Khamhnak kong kan ruah paoh ahcun a hramthawk ah Pathian bia Pathian duhnak kha hngalh ta hau. Pathian nih ti ko hi sual cu a rak duh lo tuk. A sualmi thlarau cu thi la a ti. Cu Pathian nih cun Roma ngan paruk a hme 23 ah a van pe rihmi cu sual man cu thihnak a si a ti hi. Khakha dawh kan daithlan tuk cu sual i a man cu thihnak a si a ti cu. Cucu kan i palh. Manila Philippines siang kan kai lio ah hin Puni Kio Lai pasal bak i ka chiahmi ka uar tukmi ka dawt tukmi Puni Kio Savan thawng hen kan rak cawnpiak. Le pakhat Puni Kio a lung ai lawmh tukmi khamnak kong a lung a pem tukmi cu Roma kan paruk 23 i khi si. Sual man cu thihnak a si timi hi Laimi nih kan i palh ka rak ti cu. Sual man cu thihnak ti Pathian nih ti ko na rawraw in kan i lak kan i lak le sual man kha tipil in hnan kan cham khawh rua tiah kan ruah cu. Bu member sinak hnan kan cham khawh rua tiah kan ruah cu. Christmas a tuahmi chung cu van in kai la Christmas tuahnak in sual man hi cham khawh ah kan rak rel cu. Thlacam piaknak menmen hna hin sual man hi ai cham kho rua tiah kan rak ruah cu. Sual man hi thawhlawm peknak hna in cham khawh si rua la tiah kan rak ruah cu. Sual man hi pastor tuan ruang le Khrihfa upa nu upa tuan ruang hna ai cham kho la tiah kan rak ruah cu. A si lo. Pathian kong kan fian hau. Zeiti Pathian nih Pathian bia nih sual man cu thihnak a si a ti cu. Thihnak in cham lo ahcun Pathian a lung a tling bak lo. Cun kan theih rih ding ah sual timi te hi mu Zema kan pakhat a hme hlei nga kan rel ahcun sualnak te hi zei na rel lo ahcun sualnak cu a ṭhang i patling a si tikah thihnak kha a hrin a ti cu. Patling a si tikah a ti cu. Thihnak kha a hrin a ti cu. Sual cu zei na rel lo i sual ngaihthiamnak na lak lo paoh ahcun a ṭhang a ṭhang a ṭhang ṭhang te la le na pum zong hi a vang thi la le sual ruangah cun hell ah Pathian he ṭhenthainak thihnak thih hnihnak ah na phan te la. Khakha ṭha tein thei ding. Cucaah misual mi caah vancung kainak kong hi Jesuh Pathian nih a chimmi cu Nikodemu sin a chimmi kha biangaite kan chim, biangaite kan chim. Mirang holh bak ahcun verily, verily I say unto you, biangaite, biangaite hihi kan chim, ti le thlarau i a hrin ṭhan lomi paoh cu Pathian pennak chungah a lut kho la lo a ti. Khakha ma philh ci cet lai ci. Khakha Pathian nih mu a timi a si. Minung nih kan timi a si lo. Cucaah khamhnak kong kan ruah paoh ahcun Pathian nih zei a ti? Pathian nih sual man cu thihnak a si a ti. Cucaah sual man thihnak ton kan duh lo ahcun ti le thlarau in kan hrin ṭhan a hau. Thiang Thlarau kan co a hau. Khamh kan si a hau. Cucu pakhatnak a chim ka duhmi. Pahnihnak, a veikhatnak zong ka chim cang kha. Nan ka nolh ṭhan la. Zei ruang te ahcun a thare ngaimi zong nan um men la. Mi vialte hi misual kan si dih. Vawlei cungah a sual lomi kawl uh te hna ulaw khuazei hmanh ah nan hmu hna la lo. Mi ṭha kawl uh te hna sehlaw minung i mi ṭha timi cu hmuh awk an um lengmang ko. Kei zong mi ṭha hi ka ton tawn ko hna. Kan khua i ka pamar Thangkio pa a cheu nih Sunzing pa an ti. Mi ṭha bak a si. Kan khua pite zong nih hin mi ṭha an ti ruangah an i lak an i lak le Philippine siang ka kai ka rah hin tlangpi ah hin jubilee an rak tuah le roca hna an rak kan pek cu kei zong roca an ka pek. Ka pa zong cu roca, ka pamar zong cu roca an rak pek. Zei roca? Mi ṭha roca an rak pek cu lukawng ṭaseih mi ṭha lehmah an rak pek cu. Cu ruang ah ho mi ṭha tuk cu si ko. Vaya a tar tuk hnu ah khin crusade kan tuah le kan khua ai pum kho lo. A fanu Pathian duh tuk mi nih thlacam a kan sawm le bia ka hal cu ka pamar ka pa bual le nang cu nan upa tuk nan pum kho ti lo le aw thi le vancung na kai la maw ti le vei aw pa ṭhio ka kai ko la ti. Zei ruangah kei cu aw mi ṭha hiar te ka si le Pathian hi ka duh cik cu aw a ti. Kei ve zong nih cun caan ka nei ual lo ka ti. Ka pamar nai palh tuk hi ning cun na kai la lo. Pathian nih miding miṭha aho hmanh an um lo a ti. Cucaah cun miṭha ka si na ti. Pathian nih mi vialte misual an si a ti cu teh ziah cu ti na ti ka ti. Cucaah cun ha na kai la lo hi. Vei mu awlnak kan chimh la aw zeitin Noah buan chukcho lio khan Noah te lawng kham an si kha aw zei ruangah lawng chung an um ruangah dawh ti nih a thah hna lo cu sual tilian ruangah mu a thi lo dingmi cu Noah lawng nih a aiawhmi Jesuh Khrih a si le Khrih chungah na um lawngah ka pamar vancung na kai la. Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si ti. Cucaah na kai bak la lo hi ti ding cun a lau tuk khan bia kan cah ta la aw tuzan ah thla van cam Pathian zaṭhio nih vei ah vancung na kai la lo ka ti. Vancung kai ka duh. Cucaah misual ka caah na van pekmi na fapa Jesuh Khrih hi bawi le khamhtu ka co van ti awk ka pamar Jesuh na co ah lawnglawng van na kai la ka ti. Si maw ka thei bal ṭung lo a ti. Mi ṭha taktak dawh si cu mi ṭha leh an pek cu si. Vawlei cungah hin mi vialte misual kan si nain minung mithmuh cun mi ṭha cu an um re ko. Ka pamar lawng si lo, ka saci ka pa tluk zong ka ruahmi saci U Ung Mawng zong mi ṭha bak a si. Mi ṭha bak a si. Ka hawipa Dr. Vuma zong Philippine ah sianginn kan kai ṭi kum thum mi ṭha bak si. A ṭhat tuk le hin ka hawinu nih zeiti tla ti sia ti le Vuma hi cu a ṭhat tuk ruangah hin ka hua a ka neng. Ai zei zong e e ti lusuk peng a herh herh lo ti. Ha mi ṭha cu kan um nain misual lo kan um lo. Ca pakhat ka relmi ka nih chuak tukmi cu mirum pa fapa bawlung tinṭan a va kai le a khon in a hang tlung. A pa nih zeitin na tinṭan? Ka pa kan nih tinṭan i ai telmi hi 30 kan si. Kan ni piah pa nih a thiam lo cem minung pali a kan thim a ti. Cu pali lakah a thiam cem ka si a ti. Ai nuam ngai cu amah cu. Khakha si vawlei cung hi mu misual lawng te kan si. Nain misual lakah hin miṭha pahnih khat kan rak um. Khana zong kha miṭha tling an si lo. Minung mithmuh ah miṭha sawh. Mi he ai si lo, ai vua lo, a fir lo, zuding lo, sa ei lo, phekap lo sawh a si le si. Cucaah mi vialte misual kan si. Isaiah 53 a hme paruk ah pei kan dihlak le tlaumi tu bantuk kan si tiah ka rel cang kha. Phungthluk a ngan pasarih a hme pakul zongah ṭhatnak a tuah zungzal i a ti cu a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo a ti cu. Ṭhatnak cu nan tuah kan tuah cio nain a sual bal lomi kan um lo. Kan sual bal dih. Roma ngan pathum a hme pahra ah a dingmi aho hmanh an um lo a ti. Roma ngan pathum a hme 23 mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko ti si ko. Cucaah cun vawlei cungah hin aho hmanh a sual lomi miding peng miṭha peng kan um bak lo ti hi thei su. Pathian nih sual a timi cu aw atu i evangelist minthang pawl nih an hman tam bikmi an bia hman cu hamartia ti si. Cucu Greek holh a si le Mirang holh simple English cun missing the mark ti khi si. Tinhmi ngan tinhmi khen lo hi Pathian nih sual a ti. A olnak bik i ka chim ahcun Pathian tluk i kan thian lo ahcun misual kan si. Cu ruangah mi vialte nih an sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha an chambau dih cio ko timi khi aho hmanh Pathian thian tluk in an thiang lo. Pathian standard, Pathian sanching aho hmanh nih an phan lo. A bianabia ah nawlbia pahra te lawng zong kha zoh hmanh u. Aho hmanh nih kan zulh khawh lo caah Pathian sunparnak kan chambau dih. Hamartia chambau cucu sual a si. Kawlram ah cun cami puai ah 40 na hmuh ahcun na awng. Mirang ram ah cun 80 hna a si. Asinain 39, 29, 19, pakua, pathum na hmuh zongah na sung. Zei ruangah 39 zong a sung, hmak thum a hmumi zong a sung. Zei ruangah 40 an phak lo ruangah. Mu. Cucaah cun khana pawl vialte nih khan awng hngat an an phak lo ruangah an sung dih, an i khat dih. Cu ruang cu mi vialte cu kan sual dih ti tikah kan sual zat ai khat ti khi a chim duhmi si lo. Misual lawng te Pathian bantukin tlukin a thiangmi kan um lo. Khamh hau dih kan si tinak a si. Cun a pahnihnak an hman tawnmi cu parabasis an ti tawn. Parabasis timi cu transgression of the law. Nawlbia va buar, ramri lonh khi si. Ramri va lonh khi sual tiah Pathian nih a ti. Asilole nawl buar khi sual a si. Johan kuat khat a ngan pathum a hme pali. Adam le Eve zong nih nawl an buar pakhat te thingthei ei hlah u timi an ei parabasit an buar. Cucaah cun nawl buar lenglam ramri lonh zong hi sual a si. Pathian thiannak, Pathian duhning kan chambau lawng si lo. Pathian phung a buar lengmangmi, Pathian nawlbia a buar lengmangmi kan si le a sual lomi pakhat vawlei cungah kan um lo hrim hrim. A taktak ahcun aw ramri lonh cu sual taktak dawh si cu. Hnap hna hi kan chungah um ko le zei poi lo kan chung mah cun nain ramri a van lonh hnarkuai a vang man i a pawt cang ahcun fih an um cang. Rawl kan eimi hi kan pachung um ahcun vitamin a si. Sihmanhseh kan van ek i kan taka van i ṭhen cang cu rawl kan ti ti lo, ek kan ti cang. Cucaah minung nih Pathian ramri kan lonh i tuah hlah u a timi kan van tuah khin cun misual kan si. Cucaah cun mu Bible ca kan zoh tikah sual a hrilhfiah a ṭha bikmi cu tinhmi nganh le ramri lonh hi a si. Tinhmi nganh lei zoh zongah ahohmanh Pathian duhning kan kheng lo. Cun parabasit timi nawlbuar lei ramri lonh lei kan zoh tik zongah ahohmanh Pathian nawl hi a cucaw a buarmi lawng te kan si. Kha cucu pahnihnak in chim ka van duhmi. Cun a pathumnak ah zum lo tu hi mu sual phawt dawh kan rak si cang cu. Cucu kei zong ka rak thei lo. Ani in hu piak ka lung a pem. Vancung kainak le hell tlaknak sual phawtnak kong hi thih hnu ah a si te la ti bantukin dawh kan ruah cu a si lo. Cucaah mi a cheu nih hi a pem lomi nih cun zeitin dah an thi ri ṭung lo khamh ka si van ka kai la an ti khawh ningzak an an ti an lung a fian lo caah a si. Kha Johan 3:18 ka van rel hmanh la biaceih cia sual phawt cia kan si cia hi Jesuh nih a ti fapa kha a zummi paoh cu sual biaceih a ing lo a ti ko. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt a si ko cang. Zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun kha a zum lo a ti. Hitin ka chim lah. Zumh kan ti tikah thluak zumh a um, lung zumh a um. Kan thluak an cun kan zumh ko Jesuh hi. Pathian zong kan zumh ko nain kan thinlung tak nih hin a zum tawn lo. Le Zumtu ka si ma ti hngat na duh ahcun na thluak i na tuakmi kha Aung San cu July thla ni 19 a thi ti le Kawlram cu 1948 kum riat January thla nilini ah independence kan hmu luatnak kan hmu ti na thluak na hna nih a theih i na thluak nih a zumhmi bantuk i Jesuh zumh kha khamh zumhnak a si lo khamhnak a phanmi zumhnak a si lo thinlung zumhnak a si lo kha pawl kha cu mirang zong nih head faith an ti lo le mental faith an ti ko. Cucu khamhnak a si lo. Heart faith thinlung dihlak i zumh taktak a si le mi nih thinlung dihlak i Jesuh a zumh ahcun a chungah Thiang Thlarau in Jesuh Khrih a nung. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tiang na phak rih lo ahcun thluak zum na si men la le thluak i a zummi le a zum lomi paoh cu Pathian bia nih zei a ti? A zum lomi cu sual phawt an si cang, hell tla ding an si cang tiah biakhiah cia a si. Kannih cu kan i ruah palte kan thih in kan ṭhatnak le kan dinnak kha cuai ah an thlai la le kan ṭhatnak nih a lerh le van ah kan sualnak nih a rih deuh i a lerh le hell ah ti kan ruah cu. Cu ruangah ka chim lengmang cu Sabawi tei kan pa nih hla a rak phuahmi sualnak cuai an thlai i kan sung ahcun kan thlarau arbong an vai te lai ai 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 a ti le an rak remh ciammam le pakhatnak hna an rak hmuhnak cu an thiam tuk ee ti hna kan rak au cu. Cu hla an remh lio ah kai tel khoi ah tlang khua ah civui ah an rak remh. Sualnak cuai an thlai i kan sung ahcun guitar zong rak um lo, khuang zong an tum lo, caku phawpi ka phuk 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 an rak bengh le an rak remh le an thiam tuk an rak ti. Phung ah ka chim le vei khat le bang cu Falam ah phrokhrawl hla ka ti ka rak cian nawn. Pumhṭian ah phung an ni le pumhṭian ah ka kut in ka tlaih lulmal le pakhat tu nih sazapa keimah hi vei ah hla a phuahtu pa sa bawi te a nupi ka si a ti. Elok he biahri ka tilh cang lai te ka ti le ka ka rak kho vang sen lio khan vei aw kha nan pa zong kha a thih lai te ah khamh ai co le khamh zong fiang bu te na thi. Amen ka ti. Kai lawm tuk. A rak i ruah palh ve. Kan pa lawng si lo. American zong tarin eh phung an chimnak ca sermon ah ka rel. Khati khan an rak ruah cio American tampi zong. Sualnak le ṭhatnak a cuai an thlai la le kan ṭhatnak nih a lerh le van ah ti hi kan mah Pu Bawi tei le Laimi lawng kan rak si lo. American te hna, Philippines mi te hna nih tampi cu ti pei an atu tiang an zumh peng cu. Sihmanhseh pathumnak Pathian bia nih fiang tein zei a ti? Jesuh Khrih a zum lomi fapa a zum lomi cu sual biaceih an si cang. Hell tla ding hi i ready ko u. Na tla ding te ko la na rin ṭhan lo ahcun. Laipa pakhat a min ka chim la lo. Thangchiat hna an rel sual la. Kanmah kan chung lei se kan nu lei chung cu pa nih a timi cu kei cu hell tlak ding cu kai fiang bak cang. Nain thil pakhat ka tuah te ding mi um. Kan khua nungak tlangval he tiah ka sawm hna la le hell hi a phalh kan i zuam hna la eh ti cu hell a phalh kan i zuam la mei tla i um cang i hell va phalh ding hna che ruat lo. Asinain kha pa ka uarnak cu kai fiang bak a ti kha thei u. Jesuh Khrih na zumh taktak lo ahcun biaceih cia na si. Johan 3:18 ah Jesuh bak nih ti ko. Fapa a zummi paoh cu sual biaceih an ing lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi paoh cu sual phawt an si lah ti lo, an si cang a ti. Cucaah sual phawt ka si cang ti kha fiang tein i theih hna si. Kan thih tikah cuai thlai um lai lo. Khamhnak ca ding vancung kan luhnak ding ahcun Jesuh Khrih kha vailam ah misual mi kan ca ai thlai cang. A thi cang. Palinak Pathian nih misual cu a kan ngaihthiam duh nain sual cu a ngaithiam kho bak lo ti fiang tein hngal usih. Khamhnak kaldan te cu a rak tluang tuk, a ol tuk hi. A palinak ah zei ka ti? Pathian nih misual cu khamh a kan duh, sihmanhseh sual cu a ngaithiam kho bak lo. God does not forgive sin. He forgives the sinners. Misual lawnglawng a ngaihthiam. Sual cu a ngaihthiam kho bak lo. Forgiveness, forgive, sual ngaihthiam kan timi hi a taktak ahcun simple English cun to bear the burden khi dawh si cu. Thilrit sual ngaihthiam cu thilrit chawn piak, thilrit phurh piak, thilrit chawn khi a si. Cucaah van ngai ta hmanh u. Pathian nih misual pa le misual nu nangmah le keimah kha khamh a kan duh ruang ah sual cu hua tuk fawn ṭung kaw zeitin dah a tuah? Sual man hi a fapa Jesuh Khrih ah dan a tat. Cutan Jesuh nih sual ngaihthiam kan timi cu thilrit phurhpiak a ti cang kha. Jesuh nih mi vialte kan sual thilrit hi vailam tahnak ah a phurh le khakha Pathian hnatlak zuk te si. Sual cu Pathian nih dan tat lo um kho lo. Sual man cu thihnak a ti caah sual man dantatnak thihnak kha Jesuh cungah a tlunter i Isaiah a ngan pariat eh, 53 a hme paruk ah cun tihin a ti dantatnak cu a timi sual dantatnak kha sual cu a ngaithiam lo ka ti kha misual lawng kan ngaihthiam ka ti kha dantatnak cu a timi cu sual dantatnak Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter. Amah a timi cu a fapa Jesuh Khrih a si. Cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Nangmah le keimah nih sual dantatnak kan in dingmi kha Pathian nih khamh a kan duh ruang ah amah cung tu ah a tlunter. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk. Isaiah 53 relnak bak an hrin ṭhan khawh si. Isaiah 53 le bang cu an uar tuk le hlan lio deuh kan pa le chan American ram revival a rak tlak lio khi England ram i Puritan te hna an rak cawlcangh lio ah hin Isaiah 53 le bang cu vei ah blackboard man pi ah hin daw sui zong bantuk hin an ṭial le an inn chung khan mileng khan ah an tarmi a si cu. Isaiah 53 a hme paruk relnak bak hin a tharmi hna an um tawn. Veikhat cu Spurgeon kha phungchim ding a si le a phungchimnak ding inn kha a aw zeitin hla si hnga ti te hna kha theih duh ah mu a va kal le cu lio ahcun an biakinn nih khan mi kan tam la le kan biakinn tuang nih mi a tam tuk i a ki a sual bangah doh an ti le an daruan pa nih inn tangah thing kha he a rak doh lio si. Sihmanhsehlaw Spurgeon inn chung a luh i pulpit cung kai kha theih le dai tein ka te khan inn tangah ṭhu ziar le Spurgeon bia kha a ngai. Spurgeon nih cun a aw ṭhes nak ah a hawipa pakhat kha inn ka a dirter le anih kha pulpit cungah Isaiah 53 a hme paruk kha a rel cu a van relmi cu tin si cu dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si a ti kha rel ko cu. Cucu a tanglei khan a rak ngai le kawm tangin tanglei ah a rak piang thar daih ko a ce. Keimah pa nih dantat ding ka ka in dingmi dah bu Jesuh nih vailam cungah a ka in piak ti le hi bia tlang bak hin kawm tang ah biakinn daruan pa a hrin ṭhan. Khamhnak cu aw a tluang tuk, a duhmi caah cun a simpal a ol tuk. Isaiah 53 hlei khat ah ka van rel rih hmanh la van ngai ta hmanh u. Amah cu a dingmi ka sal a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu a in lai i anih cu zumh-awk tlak a simi ka mi ah a ser hna lai. Pathian nih ka fa zumhtlak na si cang ti, ti i kan can khawhnak hnga ding a kan sertu hi bu a si lo. Minung pumpak zong a si lo. Kanmah te zong a si lo. Jesuh lawng lawng nih a kan ser khawhmi si. Bawipa bia nih zei ti amah cu a timi cu Jesuh cu a dingmi ka sal a si a ti. Pathian bia a ngai dihtu a sal a si. Tampi nih an in dingmi dantatnak vawleicung mi vialte nih kan in dingmi dantatnak kha amah nih a in la a ti. Cuti a in hnu ahcun a ti caw kha zumh awk tlak a simi ka mi ah a ser hna la a ti cu. Zei ruangah dah vancung kai dingin ser kan si? Jesuh thawngin. Zeidah atu a kan tuahpiak? Kan in hnga dingmi kha amah nih vailamtahnak ah a kan in piak. Vailamtahnak cungah hin Jesuh Khrih kha misual ah dawh a can cu. Korin kuat hi a ngan panga hme 21. Pathian nih amah cu kanmah ruangah misual ah a canter a ti cu. Greek ca a seven le ning le bang cun misual ti man khi sual ah a canter ti khi a si an ti. Sual bak ah sual tom bak ah a canter. Cu ruangah dawh Jesuh kha mu chun nazi 12 in nazi 3 kar ka chum mui a tlung kha kha lio te kha zeidah a cang? Pathian nih a chuahtak. A pa nih zei ruangah sual ah a cang? Misual ah cang le misual lakah a thiang Pathian um phung si lo. A chuahtak tikah dawh a celh lo tuk le ka Pathian, ka Pathian, zeicaah dah na ka hlawt tiah a au ruangmang kha. U le nau hna, fale hna, vailamtahnak cungah hin aw Jesuh Khrih kha nangmah ai le keimah ai ah misual ah a cang. Sual man vialte a kan phorhpiak, a kan timhpiakmi a si. Khamhnak cu a rak ol tuk. Zei ruangah? Kanmah tuahmi si lo, Pathian tuahpiakmi a si ruangah a si. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 24 ah Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i a ti. Cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang, a hma in nan dam cang. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Peter kuat khat a ngan pathum a hme 18 zongah zeitindah Peter nih a van ti ṭhan? Zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah caah a thi i sualnak ruangah khan vei khat ah za lakin a thi. Nannih cu Pathian sin i kalpi awk caah khan miṭha cu miṭhalo mi hna ruangah a thi. Miṭha Jesuh cu miṭhalo zaṭhio ka caah a thi. Ti khan i lak ve na min kha bunh. Miṭha Jesuh cu miṭhalo ngun kam ruangah a thi tiah na min kha van bunh. Nai lawm tuk la hi. Khamhnak cu a tluang tuk, a simple tuk, a rak ol tuk. Zei ruangah? Jesuh ah pei kan hmuh cu. Jesuh Khrih hrimhrim kha kanmah ca bak ah a thi a ti hi. Kanmah ca bak ah a thi. Sualnak ruangah khan vei khat ah za lak in a thi. Thih lengmang a hau ti lo. Mi vialte kan ca vei khat ah za lak in a thi a ti. Cuti a thih tikah zeidah ai tin? Kannih cu a ti kha, nannih cu Pathian sin i kalpi awkah khan a ti. Vancung Pathian sinah nangmah le keimah kalpi dingah khan Jesuh cu kan caah za lakin a thi. Khamhnak cu kanmah zuamnak, kanmah tuahnak a si lo. Pathian vel thawng a si. A fapa nih a kan tuahpiak. Vailamtahnak ah a kan tuarpiak. Kan ruah kanmah ruangah misual ah a cang. Sual man thihnak a tuar le a thih lai te zongah Johan 19:30 ah ai lim cang, it is finished a ti. Ai lim cang. Kawl holh cun a hmuh pibi a ti. Lim piak cangmi a si. Hlan lio ah hin American ram ah civil war, ram chung ral a rak um. Chaklei ram le thlanglei ram he an rak do. Kha lio ah ho paoh hi ral do ah khan he tiah an rawt hna, an dawh hna, khua an fuh hna. Kum 18 le kum 40 kar paoh hi cu a luat luat loin veikhat cu khua pakhat ah ralkap kawltu cu an va phan le George Watt caan a si. Ani George Watt kha nupi a nei le fano te an rak nei. An fale dang zong kha an ngakchia deuh. Kha ti ral dohnak ah na kal cang lai, na caan a cu an ti. A ṭap, a ngaihchia tuk, a si kho bak lo ka bawipa le hna ti zong an duh lo. Sihmanhseh hawi ṭha tuk a nei. A hawi ṭha Richard Pratt an timi pa nih kha a va kal le keimah a zak ah ka tla la ti. Na thih ahcun vei ah pension lukhawng um selaw nangmah nih na co la lo. Hi George Watt min in dawh na thih la hi aw ka ngamh ko. Ka hawi pe si cu ka thih piak bak ko la. Ka thih zong le lukhawng zong mah nih i lak seh. ka doh piak la ka nun le van ṭhat ka thih zong le ka thi la ka hawi si a ti ko. Simaw an ti le Zor George Wood cu a luat. Richard Pratt nih ralkap cu a tlak piak. Ral dohnak ah a va thi taktak. Ral a dai rih lo. Kha tik an khua khan ralkap autu an ra fawn le George Wood ral na do rih lo an ti. Kei cu ka thi cang an ti. An thinhung. Atu atu kan ram le bang seh lo an nawn an nawn taktak la. An nih cu ding tuk hna ko. Ziah zeitin dah a si ti si. Hlan ah an rak ra cang le ca zong ah ṭha tein an ṭial. Record va zoh u. Keimah George Wood zaka ah ka hawipa Richard Pratt nih a ka tlak piak le ka min bak an tla. George Wood tiah min ai khenh. A thi. Si ma? Oh. An van zoh le an van check le a si taktak. Oh. Kei cu a ti cu. Richard Pratt ah khan pei ka rak thih cu. Richard Pratt ah ka rak thi cang. A hmaan tu na luat an ti. Hi ca ka rel kan ka rak ka lawm tuk. Oh Bawipa. Bianabia phungchimnak a ṭha tukmi pakhat na ka pek bu hi ka ti. U le nau hna cu bantuk si. Khamhnak cu aw a ol te, a tluangtlam te, zirtian lo te, lungthiang te na duh ahcun a ol te. Zei ruangah? George Wood caah cun Richard Pratt pakhat nih a thihpiak. Kannih cu aw vancung kan phak khawhnak dingah khamhnak kan conak dingah hin van le vawlei a sertu Pathian Fapa Pathian zong a si ve mi nih mi vialte kan caah vailamtahnak cross ah a rak kan thihpiak le a rak kan thihpiak lawng hmanh a si lo. Vailam ah khan a kan khenh chih le a kan thihpi le sual man thihnak hi a ing ti ding kan si lo. Thihpiaktu kan nei, thihpitu zong kan nei. Jesuh Khrih nih a kan thihpiak, a zummi cu Jesuh Khrih nih a kan thihpi fawn le Jesuh Khrih a thawh ṭhan tik zongah khan a tho ṭhanmi a rak kan telh chih cang. Cucaah cun hi khamhnak kongah phang rua lai ci a rak ul te, a rak fiang tuk, a rak tluang tuk. Cun panganak dongh lei ah Jesuh Khrih champiakmi hi Pathian a lung a tling tuk cang. Jesuh nih a thihnak in, a tuarnak in, a thisen in sual man a kan champiakmi hi Pathian hi a lung a tling tuk cang. Hoi ah dah kan hmuh? Isaiah 53 ṭhiam ah a hme pahra ah zeitindah ai ṭial van ngai rih hmanh a si. Khati i amah mu an tuk le an velh kha Jehovah duhnak a lung a tlingmi a rak si a ti. Mirang holh ahcun yet it pleased Jehovah to bruise him. Amah an rak tuk an rak vuak kha Pathian a lung a rak tling bak. Pathian lung a awi bak tinak a si. A fapa huat ca si lo. Kanmah kham a kan duh tuk tikah ka fapa hi an zaka tuknak huah seh law tuar seh law thi te seh law annih khamh sina seh a ti le Jesuh nih kan leiba a vang kan champiakmi a vang kan tuarpiakmi ah khan Pathian a lung a tling tuk cang le a za tuk cang ka lung a tling a ti le a cucu nangmah le keimah nih bawmh hna kan timh te hna khamhnak hna i bawmh hna kan timh te hna i Pathian na tlinh lo ti tluk a si. Nang le kei cu a kan tuahpiak ciami i rin zum te kha a si. Hleikhatnak a van pe la Isaiah 53 hleikhatnak ah fahnak a in hnu ah lunglawmhnak a hmuh lai. Ka inmi cu pakpalawng a si lo ti kha a hngalh lai. Amah cu a dingmi ka sal a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu a in lai i annih cu zumh awk tlak a simi ka mi ah a ser hna lai a ti ko. Cucaah cun Jesuh Khrih nih misual mi kan caah vailamtahnak ah hin a tuar dih cik cang. Nawlbia ruang i chiatserhnak kan cung a tlung dingmi zong kha Jesuh Khrih nih hin a kan tuarpiak dih cang ko caah atu caan ah ka bia a ngai i a theimi vialte hna khamhnak ah hin Pathian rian bawmh maw i tim ti lai ci. Jesuh Khrih a tlamtlinter cang. Halkha peng, Thantlang peng, hlaphuah thiam thiamthiam tampi kan nei hna. Cu hla vialte lakah khamhnak kong he pehtlai cun keimah ka phuah mi hnak keimah zong nih ka phuah vailam tah um lo selaw timi ka phuah cu hnak i keimah ka phuahmi sinain keimah ka phuahmi lila ka sak an ka mitthli tla bal lo. Asinain a hla phuahtu hi ka thei lo. Hi pa hi cu thei ning law laksawng bang chuah ka timh peng ko. A theimi nan um le van ka chim te u. Cu pa hla phuahmi nih hin cun vailam tah kong a khen tuk. A dihlak in ka sa la lo. Caang hnihnak maw a si caang thumnak ah khin hme. Hitin a ti. Sualnak man cu thihnak a si. Khoika ah dah nang na thih ve lai? Kalvari thih cianak maw nai thim? Hnu deuh thihnak dah na ngan ko rih? Hi hla ka sak ah hin ka mitthli tla tawn. Voikhat zong taya kung crusade kan tuahnak ah tehte khang ka ti le nutung nu pakhat a nau ai puak le tehte a khan. Tehte ka khan mi pinah hla te ka sa ko la ti le cu hla te cu guitar zong kan tum lo a sak ka ṭap thluahmah. Singkarnu farmen par zong he ti a rak ṭam ve. Sualnak man cu thihnak a si. Khoika ah dah nang na thih ve lai? Kalvari thih cia nak maw nai thim? Hnu deuh thihnak dah na ngan ko rih? U le nau hna. Thihnak hi hi hla phuahtu pa nih a van langhtermi cu vailam cung i Jesuh Khrih a thihnak maw nai thim la? Cucu nai thim duh lo buin zei na rel lo ahcun hell tlak thihnak nih an ngan ko hi a ti. Ka bia theimi ka fale ka nau le ka hawile hna vai khamhnak cu a tluang a ol te ko. Zei ruangah kanmah zuamnak kanmah tuahmi si lo. Khrih nih vailamtahnak cungah a kan tuarpiak, a kan inpiak, sual man leiba vialte a kan champiak. Kha sual man leiba champiakmi le a tuarnak ah khan Pa Pathian a lung a tling tuk cang le Pathian lungtlin bia khan na lungtling ve law Jesuh Khrih nih a ka thihpiak cang. Khrih thisen ka sual ngaihthiamnak ding caah a luang dih cang tiah Jesuh cu panh law zum hmanh atu bakah an khamh colh la. Pathian nih mihlen a hmang lo. Jesuh nih ka sin a rami paoh ahohmanh ka dawn hna la lo a ti. Khamh co a duh tukmi thongtla pa thongbawi pa nih khamhnak hmu awk zeidah ka tuah la a ti tikah Paul le Silas nih khan zeidang zeidang an fial lo. Member ah lut an ti lo. Tipil ing ta an ti lo. Bawipa zanriah hmang te an ti lo. I pum hmasa an ti lo. Bawipa Jesuh Khrih cu zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si la an ti. Vailamtahnak cung i misual kan ca a thi i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih kha zum an hleng lai lo. Khamh na co lai. Bawipa nih a biathiang kan chimmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan fialmi mission rian a si. Dawtnak thei lo, dawtu hngal lo, dawtmi fedawt ar bang an vai. Thawngṭha an he chimtu um lo, zungzal hremhmun liam lai fah cu. Manzu an din lungpi thingpi bia in khuahrum sin rai an thawi. Khamnak thawngṭha hodah chim lai ramui. Nuamnak phunkip sual mui chungah nun hmang hna e. Taksa duhnak salah an tang chanchuah tu ah fialmi kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtami bantukin miphun zakip sinah thawngṭha chim u sih. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Bawipa nih a kan cahmi mission rian a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtami bantukin miphun zakip sinah thawngṭha chim u sih. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan fial mi rian a si. A zumtu hna cu Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipil pek hi Jesuh nih a kan cahmi mission rian a si.